Kurê Încîl bibîsin. Heger gi ne ji ne'metê wî bê o. Heger gi ne ji ne'metê wî bê. Û em mê dikin wek vê ne'met Xwedê li vê bajar da me li Kobanê û Qamişlê û Serîkaniyê û li Efrîn em bibînin em bibînin siba her aîlakê qeçkê xwe kirine kêle xwe û rê Ehedê derin kenîsê. Yek ji Moro otî otî, yek ji Qurtqulaq otî, yek ji Şerro otî. Em rastî hevdu werin filon û tu derê ka yella kenîsê. Hel yestehîl ala Rebbu şey? No. No. Em mîn hev sîqetê me ye. Berî vê bi heftokê ez li Heleb bîm li Cebel Seydê yanî Şêx Meqsûd. Ewel merre ez zanim navî Şêx Meqsûd Cebel Seydê ye. Ez çûm Şêx Meqsûd ev fikirî min got mentiqê Kirmanco û Şêx Meqsûd. Çû bî Şêx Meqsûd min paşê min ji yekî pirs kir min got xuletî pisxultî çû mesele mesele Şêx Meqsûd got got xwarza heva min nav xeyrandin xeyrandin. Got navê xwe ne Şêx Meqsûd bî navê xwe Cebel Seydê bî. Got heta Eşrefiyê navî gende Dihûdiyê bî. Xêra Dihûdiyê bî nisbeten ino pir aîla Yehûdî di mentiqê Heleb de hebîn û heta noko heta noko tirbê ê Yehûdiyo li Cezîrê mexselê Cezîrê ew Ewarid Ewarid pîşê pîşê mektebê a seke ji gund din zana. Ne hewce tu ji gendî re xeber. Emîn silav pir ji we re hene xwek birokê me ê we derê wextik çetin bît ser gendîya re her aîlok li we derê wextik pir çetin bît ser gendîya re bes emîn her xitwe xitwe xwedê gendîya bi tenê nehîşt. Ê meûnê meûnê quwet îlehî yê ser gendîya bî. Em gihîştin ser sifir Zekereyya. Hecî. Emîn. Me ji destpêkê salê de dest pê kir ji tekwîn de em gihîştin sifir hecî. Hecî heva ne hecî ye okey? Navî mêrik hecî ye. Hinek Misrê dibên Heggî, hinek dibên Heggay, hinek dibên Hecî. Em gihîştin sifir Hecî, paşê Zekeriya, paşê Melaxî. Emîn? Vê sifir kê yozmîş kir? Vê sifir bi xwe El Katib wê Hecî yozmîş kir û terîxê sifir 520 berî mîlad yanî berî hatinê Yesû El Mesîh vê sifir hat yozmîş kirin. Û location ê mekan ê reîsî ê di vê sifir de ser kê deyn dike? Ser Orşelîme deyn dike. Û bi xwe vê sifiro di îsah in, îsahê yekê û îsahê di duyê. Îsahek pir çûçik e bes îsahek pir zengîn e. Yanî tolê sifir tehdîd nake ino okey heger gi vê sifir îsahek ew di îsah in manato Eşeya dirêjtir e jê muhimtir e. No, li wê nonirê. Sahey di isahin bes di isah pir zengîn e, pir zengîn e bi şûrê Xwedê. Emîn. Şexsiyetê tewrî muhim ê ti di sifir hecî de bibînê hewa hecî ye û Zirbabêl û Yehûşa. Miftah ew ayetê reîsî ê di sifir de hewa di isahê yekê de ayet çor. Heger ki ti cem xwe yozmîş dikê ayet çor. Vê di kîjan zemanî de bî, heva di zemanê sebî de, wextê ortox miletê Yahûdî vegerî bi qiyedê Kûriş Melik Faris. Wextê împeratoriyê Babîliyê çî, kê şûnê gêndiya girt? Împeratoriyê Faris. Ortox vegerîn di bin kêş gêndiya re semih kir, semih Kûriş El Melik, Kûriş ê mezin. Heger pir muhim e, pir muhim e ti silsilê bixwînê, manê ti zanîbî çi çêbî. Ala fikra e istigrab mom wextê min sifir hecî min dixwend e istigrab mom ino Ezra pênc ê sahê pêncê giştik li ser vê mewduê hecî deyn dike. Konî Ezra konî hecî. Bes manê kitab muqeddes ji me re xeber dê ino ehdas yek e. Çîrok yek e. Ji ber wê heger gi te tekwîn min xwendiye xurûc min nexwendiye. Tesnê min xwendiye min lewî nexwendiye. Min eded xwendiye min xurûc nexwendiye. Xweş e tu li silsilê ha rê manê tu konibî rind fehm bikî çîrokê mezin çi ye. Emîn? Emîn? Emîn emîn. Ji îsahê yekê heta ayet dew pênc îsahê yekê heta ayet dew pênc ka em bi hevdu re bixwînin mişkilok reîsî hebî We'dê Xwedê hebî, sozê Xwedê hebî ji miletê Îsraîl re, şe'bê Yehûdî re, wextê wînkê vegerin Orşelîme, wînkê heykel ji ecerdiva bigirin. Li enî heykel hedimî, malê Xwedê hedimî, berê bi heykel re digotin malê Xwedê. Heykel çi bî? Heykel cî îbadetiyê bî, cî xelk ji Xwedê ve nêzîk dibî, diçûn şorê Xwedê dibîstin, diçûn. Eşûr, heta eşûr û teqdîmatê xwe li wir li îçe heykel didan. Ji ber wê zemanek derbas bî wextê milet koçber bî û ket binî hukimê împaratoriyêt ê Faris û împaratoriyêt Babil. Di zemanê împaratoriyêt Faris de semih kir, Xwedê ni'met vekir, Xwedê semih kir miletê ê koçber bîya vegerê bajarê xwe. Û we'dê Xwedê ji gêndiya re wextê wîn vegerin bajarê xwe, wîn emîn bin bi min re, wîn mutî bin, ez ê bêlim bajarê we bi ser kefê. Bajarê we bereket bibê, bajarê we bi ser kefê. Bes tişt pir mezin bî. Ji ber wê ez dixwazim em bi hev du re bixwînin ji kerema we bê. Di ayetê yek de dibê, Fî sine es-saniye li hukum Darius el-Melik, fî yewm el-ewwel min şehr es-sadis ey şehr Ab, Ağustos. Ba'atha Rabbi hazihi r-risale ala lisan en-Nebi Hacci ila Zirbabil bin Şe'elte'il hakime Yehuweza ve ila Yehoşa' bin Yehosadaq re'is el-kehene qailen, Haza ma yequluhu er-Rab el-Qadir, qale haza eş-şe'b, inne el-weqt lem yehun ba'd li bina beyt er-Rab. فأوحى الرب بكلمتي هذا إلى النبي حجي قائلا هل حان الوقت الذي فيه تقيمون في بيوت مخشاة بألواح بينما هذا البيت مبارح منهدما والآن ماذا؟ والآن هذا ما يقوله الرب القدير تأملوا فيما فعلتم لقد زرعتم كثيرا وحصدتم قليلا أكلتم ولم تشبعوا شربتم ولم ترووا كسيتم ولم تستدفئوا والذي يأخذ أجرة السرعان ما تتبدد أجرته وكأنها وضعت في سرة مثقوبة. Emîn. Elesos, Elesos wextê milet kê vegerê, wextê milet kê vegerê bajarê xwe, Elesos berî giyo wextê vegerin bajarê xwe, kî kê ê yekem bê di heyatê gêndiya de? Xwedê. Ha? Ê yekem di heyatê gêndiya de kî bê? Xwedê ye. Bes wextê vegerîn Orşelîma, Heger ku tu sifir Ezra 5 bixwînê, dibêje wextê milet vegerî û dest bi bîna kir, dest in ortox heykel çêdikin, dibe pir tesîr bûn ji dengkirinê xelkê ew şiûb ê derdorî gêndiyo. Dengkirinê selbî. Dengkirinê selbî. Dibêje dengkirinê xelkê selbî hîç tewno bisekinin heykel nagirin. Di nîvi de hîştin û timî ecilandin. Gotin nako na wextê em heykel bigirine. Lê çûn çi kirin? Her kesekî çû malê xwe girt. Her kesekî çû nav milkê xwe. Her kesekî çû nav erdê xwe. Û heykel çû ma? Heykel nîv temam ma. Ele sos, wextê em di tengiyê de, me we'd da Xwedê, me soz da Xwedê, me got heger ge em vegerin bajarê xwe, tu kê ê yekê bê di heyatê me de. Ewel der em herine, hewa heykel e. Ewel berî em ji malê xwe de dest pê bikin, Hewa heykel e. Ewel dar em harine hewa heykel e. Manê çi? Manê ya Rab tu zanibê ino tu ê yekê ye di heyatê me de. Bes wa bî? No. Lîlesef Xwedê bi pêxember Hecî re dibê dibêje tê herê tê bi vê miletê re bibê tê bibê wîn dibên hîn wext nebûye heta em heykel bigirin em malê Xwedê bigirin. Bîma eno her kesik ji we wîn derin Wîn îhtîmam kirine bi malê xwe. We îhtîmam kirî bi heyatê xwe yê şexsî. We her kesekî îhtîmam kirî bi aîlê xwe. We her kesekî îhtîmam kirî bi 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 qiçkê xwe. We her kesekî îhtîmam kir wextê Xwedê we ji bindestiyê derxist û hûn çîn bajarê xwe, ewlewiyetê we xeyrî. Ewlewiyetê we xeyrî. Mişkilê Xwedê bi miletê Yehoweza re, miletê Orşelîm re çi bû? Kî ye ewlewiyê di heyatê te de? Wî re dixwazim ez ji te pirs bikim. Kî ewlewiyê ye di heyatê te de? Dibe pir caro, pir caro ef'alê me dengkirinê me virek derdixîne. Ex hemû dê çû çû Her carno, ne her carno, pir caro dengkirinê me, ef'alê me dengkirinê me virek derdixîne. Xêr e. Miletê Yehoweze wextê soz bir qerar bire kê vegerê here Orşelîma û Xwedê ne'met ji gêndiyar vekir, e'lan dikirin digot Xwedê ê yekê ye di heyatê me de. Bes wextê Xwedê li heyatê gêndiyar nirî, got hevna eşxasna bi du rûçkan e. Heger ge ez ê yekê di heyatê we de bûma, we heykel nedihîşt, we nediçî, we îhtîmam nedikir bi malê xwe. Maqûl e wîn derin di malê xwe de îhtîmam dikin, wî malê xwe de rû dinin û heykel hedimiye. Yanî heykel remziyek xwe pir mezin hebî û çiqas xelk ji Xwedê vo nêzîk e. Ji ber wê netîcê hebî. Netîcê çi bî? Netîcê ino milet got ewlewiyê Xwedê ye di heyatê me de bes wext nedidonê. Ewlewiyê digot Xwedê ewlewiyê ye, Xwedê yekê ye di heyatê me de bes wext nedidonê. Ex hemûdê qesdê te wext nedidonê yanê nedihatin heykel no. Wext nedidane, yanî eleqa şexsî yê mabênê wan û Xwedê tune bî. Ne emîn bîn bi Xwedê re. Ex hemû dê bi çi ne emîn bîn? Bi perê xwe ne emîn bîn bi Xwedê re. Bi wextê xwe ne emîn bîn bi Xwedê re. Bi qiçkê xwe ne emîn bîn bi Xwedê re. Fikrê gendiyo, fikrê gendiyo timî ser musteqbel meşgûl e. Ne ser Xwedê, ne ser ser xizmetê Xwedê. Wî jî zanin, ji ber wê Xwedê wextê li haletê şe'b nirî, Xwedê li haletê milet nirî, Dengkirinê xweşan. Got bi milet re bê. Wîn muleheza nokin we pir çand we hindik bir. Wîn muleheza nokin tu rehet dibê tu rehet dibê bes tu hindik dibê. Tu muleheza nokê tu pir li xwe dikê bes tu hindik germik dibê. Bihesibîn tu perê xwe dikê tûrekî qul. Bihesibîn tu perê xwe dikê tûrekî qul. Bihesibîn tu perê xwe dikê cîzdanekî qul. Bihesibîn tu tu dikê perê xwe dikê Dibê erê wella eyn tu di malê me de ye. Erê wella Hemûdê. Wa çû tê wano de rê. Wîn zanin xêr eheba lenî berekê tune ye. Tu zanî xêr berekê tune lenî bi dengkirinê me em dibên Xwedê ê yekê ye di heyatê me de bes bi efalê me nedixurê. Ku ez te xwe fehs kim vê heftê. Çiqas wext tu rûnişt pişê Kitaba Muqeddes? Ehsa ke, min re bihesibîn. Te pişê te te şûrê Mesîh te çend kes tebşîr kirin vê heftê? Ne kes. Ev ta nabîm te çend car tê heykel okey, çend car tê kinîsê. Dervoyî te çiqas para vê mihê bir û te çiqas da Xwedê? Tu çiqas şixulî, çiqas wext tu şixulî, te çiqas wext do Xwedê. Mesela. Te çiqas wext rûnişt te bi xwarinê û avê û TikTok û Facebook derbas kir. Te çiqas wext te bi wî re derbas kir. Ala fikra, min got Zekeriya pir ew ê hecî pir ew e, pir çûçik e, ê pir qûloyî vê. Ez zanim şorê Xwedê pir mekin e. Eheba xwe ku birokê min, ez dixwazim ez te re bêjim. Xwedê di ewlewiyetê te de ê çendê ye. Seddiqnî boş e. Ne ne tu çiqas tu bişoxilê û tu çiqas pere wînê. Hîro Xwedê hil ji min û te re xeber dê. Ne tu çiqas tu bişoxilê. Lê tu çiqas tu emîn bê. Tu zanê? Lenî waxas ji eşxasê şebob ê dişoxilin re. Seke dibêje tê perê xwe wînê, tê bihesibînê te kiriye tûrikî dirrî, kîsên mesqûb. Ne tu çiqas tu bişoxilê tu çiqas tu wînê. Lê çiqas Xwedê vê pere te bibê berekêtêkê. Te me çi fêde dî gi me pir çand û me hindik hilîna. Me fêde dî? Me fêde dî? Çi fêde heye me pere honî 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 û me îstîfade jê nedî. Ne ez wa dibêm. Ha şurê Xwedê ber min û te dielmînê. Û Xwedê bi min û te re huri bike. Xwedê min û te re huri bike. Her carno em însan em timî dixwazin îhtîmadê xwe çekin ser xwe. Ez kanim vê tişt bikim. Ez ê bişuxlim. Ez ê honokî bikim. Ez ê honokî bikim. Ez ê honokî bikim. Ez ê honokî bikim. Bes Xwedê bi te re dibêje. Tu pê nehesiye. Tu çiqas rehet dibê. Bes îhtiyacê te têro te nake. Heta kî coxtekê bielmê timî bi bi karê xwe bi destî xwe dike tişta hil ke. Nizanin xêr e heba. Xwedê bi me re huri bike bi isim Rab Yesual Mesîh em heqîqî bin bi wî re. Niko eşxasê ê em tên kinîsê li ber me elimûndin gotin Mesîhî dibêjin Mesîhî kafir in sê xwediya îbade dikin. Bes ê me em xwedîkî yek îbade dikin. Bes ji me re xeber nadan vê xwediya em çiqas vê re emîn in. Ji me re xeber nadan em çiqas wext bi vê xwedî re derbas dikin. Ji me re xeber nadan em çiqas sadiq in li pişê vî xwedî. Ji me re xeber nadan vê xwediya ewlewiyê gende mertebê çendê ye di heyatê me de. Ji ber wê dawetê hecî ji milet re Xwedê tînê bîrê we, ewlewiyetê te li ku derê ye? Û vê mizgîno vê rîsalo ji her kesik li vi derê rûniştiye û her kesik me dibîsê. Ji bîr meke wextê Yesû el-Mesîh çavê te vekir. Te bi Yesû el-Mesîh te îman kir û Yesû el-Mesîh çavê te vekir nexêrî nexwî. Qesdik gênde hedefik û gênde ji heyatê te hebî heba. Te na sitfê te hot te îman kir bi Yesû el-Mesîh û Xwedê çavê te vekirin. Û elmê dikim Ruhê Pîroz te bibêje te bibê ruê te yî berî giya tu çû bî û tu noko tu çû we. Hîro Hecî li ber min û te dielmînê. Hecî ne li ber me dielmînê dibêje wela di wê zemanê de wanokî bî. No, Hecî hîro min û te me sohî dike, me dihezînê. Dibêje ji bîr meke xêre Yesû el-Mesîh çavê te vekir. Ji bîr meke xêre Yesû el-Mesîh te îxtiyar kir ji mabênê malbetê te, ji mabênê gundî te, ji mabênê aîletê te û çavê te vekir xêre. Lenî qesdikî gênde ji heyatê te re hebî, te îstixdam kê di nav aîlê te de, te îstixdam kê di nav miletê te de û tu seba berekê bê. Bes îro hecî min û te re dibêje tu li ku derê ye? Wextê te konî ye. Ê tu wextê xwe li ku derê derbas dikê? Nika Yesû el-Mesîh ewlewiyê di heyatê te de li ku derê ye? Di pê şixulê te re, di pê qiçkê te re, di pê nizam çi re, di pê musteqbel re Yesû el-Mesîh mertebê çendê ye? Xwedê min û te re hur bike. Xwedê min û te re hur bike. Heta em emîn bin bi wî re. Fikrê me bi çi meşgûl e? Encet wîn zanin, hana ji hindir dilê min do, ji hindir dilê min do, hana ez pê hesîm heta Xwedê, encet Xwedê min tewbîx dike ser vê mewduayê. Em dibên ya Rab, em kê lîqa çêkin? Em kê lîqa me Yesûa çêkin? Me ci heciz kir, me pere do, me gi tişt kir. Tu bi kes kir dibêje were lîqa, dibêje şixulê min, şixulê min, şixulê min. Wextê tu dibêje şixulê min Xwedê te dibîne. Xwedê ewlewiyê di heyatê te do lê no. Tu kê çû tehm ji vê pere bibînê. Tu kê çû tehm ji vê şixul bibînê. Tu kê çû tehm ji vê tiştê tu kê bibînê. Wextê Xwedê dibînê ji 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 24 saeto saetik ne ê wî ye. Xwedê ji me hez dike. Xwedê ne mihtoc me ye, em mihtoc wî ne. Lê wek dêk û bavik dilê gende ser qiçkê xwe ye, dilê Xwedê jî li ser me ye, em bi wî re rûnin. Wextê em bi wî re rû dinin hewa me dixeyirîne. Wextê em bi wî re rû dinin em eşxastina heqîqî ne. Heger ku Xwedê ewlewiyê di heytê te de tu xêr eşûrê xwe nadê. Xokê min birokê min hîra dixwazim ez wînim bîrê te. Hîra dixwazim ez wînim bîrê te. Ne em çiqas dişixulin, ne em çiqas rehet dibin. Ne muhim e te du cûqa sê cûqa te bişixulê. Ne muhim e te çend cûqa dişixulê, te çend saeta dişixulê. Îro Hecî ji me re xeber dê dibêje te bolê xwe nedoya, tu çiqas tu pere tînê bihesibîn te kirî tûrik û dirî. Tu pê nehesiye te pir çon, tu pir rehet bî bes te hindik bir. Tu pê nehesiye te pir li xwe kir bes tu hindik sor bî. Tu zanî xêr e? Muracea ke ewlewiyê di heytê te de bûye çi? Bûye qiçik? Bûye mol? Bûye musteqbelî qiçko? Bûye aîle? Bûye nizam çi? Paşê ê Xwedê tê. Emîn Xwedê bi me re hur bike em emîn bin bi wî re. Emîn Xwedê bi min û te re hur bike Xwedê ewlewiyê bê bi qewlen we fi'len qewlen we fi'len em naxwazin bes dengkirin bê no qewlen we fi'len qewlen we fi'len qewlen we fi'len. Min zanin efey nokim ez darim kenîsê lo Hemûdê sibo mişa me re herin filon derê okey ez em kenîsê û paşem bavdor derê xêr e Yesa ewlewî yê di heytê min de. Lo hela de vê heftê min ew bike. No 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 no. No ez zanim vê tiştê eke herim bikim ne jî Yesa muhimtir e. Texeyel ke çiqas tiştekî çûçik e bes ber dilê Xwedê çiqas mezin e. Bes ne tedeyun bê tu zanê ne li enî ehotim. Ne li enî ehotim û paşê ebêm filon nehot filon nehot. No no ne evo ne e ne çêr vê tiştê. Ez çêr rixbit el tîceh el elb dikim. Ez çêr hano emanê ji hindir dil de. No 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 ez vê tişt erê ez zanim ez zanim vê derê rind e û kêf e filon bes ez zextiyar dikim ez herim cem Yesa li enî eb Yesa dibêjim ewlewiyê ê te ye. Em pere dibin em meeşê xwe dibin. Hefte hefte em ser uşûr teqdîmat dayîn dikin, uşûr teqdîmat dayîn dikin. Sedûnî heta ji xwe ser me sêr dikin. Kinîse ne mehtoc perê me ye. Uşûr û teqdîmatê kinîsê heqî ecorê kinîsê dernoxê. Heqî ecorê kinîsê dernoxê, hecorê kehrebê dernoxê. Ez te re dibêjim, ez te re dibêjim ê lenî em aîle ne, kes xerîb di mabênê me de tune ye. Hovînê kinîsê çel pêncî ambêr bes ji êsîya to re birî. Bes em bi te re dibêjin, heger gi te vê pere bir tu ne emîn bê bi Xwedê re tu îstîfadê jê nabînê. Ne tu çiqos dişoxilê, ne tu çiqos derê, ne tu çiqos tê. Heger gi tu ne emîn bê, Încîl ber me dielîmê dibêje gi tu ne emîn bê, tu ji perê xwe tu nedî Xwedê tu tehm jê nabînê. Paşa em dibêjin ya Hemûdê em nexweş in. Hemûdê molê me em rehet in, em honokî ne. Bes ez dixwazim ez te re bêjim gi Kîtab Muqedes ne bes hil ne bes birînê ji me re xeber dê lê dermên jî ji me re xeber dê. Wî zanin wextê hecî bi milet re we got heger gitê îshahê temam bike dibêje du rû tê neçû. Du rû tê neçû milet uslûbê heyatê xwe xeyrand. Texeyel kin dibêje yewmen du rû tê neçû mef'ûlê şurê Xwedê di nav milet de pê de vedo. Xeyrandin xeyrandin ji uslûbê ji uslûbê heyatê xwe xeyrandin fitilîn. Her kes fitilî çû aîlê xwe muracea kir û vegerîn. Gotin em se dikin divê tişt ewlewiyê di heyatê me de ewlewiyê no gerek Xwedê li vê cî bê no gerek Xwedê xêr e li enî Xwedê hew bofkê me ye Xwedê li vê cî bê û milet vegerî. Du rû xokê min birokê min çiqo cor bibîse çiqo cor rûyê ehedê ez û te tên li vir rînin dê yela hemû dê dê xelos ke lo. Dê ex hemû dê xelos ke. Çiqo cor em şûrê Xwedê bi ciddiyê dibin. Em dibêjin, Emîn, ez kê vê niqte di hewtê min de ye û ez kê bixeyrînim. Emîn ya Xudan vê soz ez dibim, ez kê vê tişt di hewtê xwe de bixeyrînim. Tu bi min re hûri bike. Nizanin? Eheba na em tên kinîsê û darin vê tişt berekê tînê ser hewtê me. Çûndinê me û hatinê me kinîsê Berekê nînê ser heyatê me. Enca ev te re dibêjim. Kitret el îctîmaat ê em derin kinîsê û tên, derin kinîsê û tên. Em hercan em dixwazin em damîrî xwe vehesînin. Yalla yalla vê hefteya neçûme kinîsê, yalla Xwedê jî muhim e. Ev vê heftê jî hem kinîsê. No no no. Enca di Xwedê li wê nonirê. Û ez ino ku sahê di duyê de bixwînim. Hedefê dilê Xwedê çi ye? Hîro ricê min ji te tu xwe muracea bike. Tu wextê xwe muracea bike, tu li ku derê ye? Yesuwa di heytê te de ê çendê ye? Xwedê di heytê te de ê çendê ye? Seddiqnî ez û te yê birizên û şixulê xelkê xelos nabe. Ez û te yê birizin, tu zanî birizê yan tu çirmîş bibe û îhtiyacetê mal xelos nabe. Çiqas perê te pir bîn û te weqa anîn mal weqa îhtiyacetê te li hemberê mezin dibe. Bes mala firingik be, mala nimetê Xwedê tê de be. Mala qurişik be, mala nimetê Xwedê tê de be. Ya me çim Heleb min qisat bîstin ez xwestin hene milyondêr in milyondêr in bes here îşetê diîşin çûn in here seke îşetê diîşin çûn in herin seke çi ser hev di deng dikin û pit pit û nizam çi û nizam çi her se her se bibîst her bibîse her bibîse bes wextê nimetê Xwedê di malê me de tune bê silometiyê wî tune bê ez dixwazim ez te re bêjim heykel muhim e lê hudûrê dî çi heykel do. Okey, heykel hevot dîwar e, sah? Û di hindir heykel de hudûrê Xwedê heye. Heger ku hudûrê Xwedê ji hindir heykel çû, çi fêdê heykel heye? Niko piştî îctîmaa xelas bê ez kê vîdeokê pê ji we re bişînim ê kinîsê Şehba. Ê kinîsê Şehba wextê milet ji kinîsê derket çû. Sakin ciyê qiçkê Xwedê lê bê, ciyê hudûrê Xwedê li were. Ciyê hudûrê Xwedê tune bê. Mumkin bi me ceh nekin. Ence de te re dibêjim. Mumkin bi me ceh nekin, mumkin bi tiştik din kin. Bes cihê hudûrê li Xwedê lê hebe. Xokê min birokê min, ez dixwazim ez te re bêjim. Milo malê te pir besît bê. Milo odok û salon bê. Milo kenebeyek te hebe. Milo meeşê te pir besît bê. Li min hudûrê Xwedê malê te tije bike. Milo pênc û te hebin. Û nizam filanê te hebe û filanê te hebe û pênc şeş wîn dişuxulin. Bes wî nizanin di mal de bibe saet xweşiya re. Fêdesiz e. Fêdesiz e. Fêdê xwe tune ye. Ez dixwazim her kes ji me tu min xwe re cea bike. Tu li ku derê hiro? Tu li ku derê heba? Tu hîro tu li ku derê? Xwedê ê çendê ye di heyatê te de? Seke ergîlê û poket berî Yesu'a lê dû gêndiye. Xîlof berî gêndiye lê dû gêndiye. Qiçkit te. Heco na em şoş fehm dikin dibêjin Yesu'a gotî ê molê te kinîse ye. Qosê em wext didin aîlê xwe em netên kinîsê. Xwedê qiçik don te mane tu tu wî ji bîr bike. Xwedê qiçik don te mane tu qiçiko bi ser wî xê. Erê qiçik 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 qiçik. Bes ez dixwazim ez te re bêjim. Bitirse ser xwe wextê ewlewiyê qiçikê te jî bi ser Xwedê kefê. Bitirse wextê mertebê Xwedê di bin qiçikê te re bê. Bitirse ji xwe wê çoxê. Emîn her kes ji me tu xwe muracee bike tu xwe fehs ke hiro. Emîn? Emîn? Emîn, emîn, emîn. Ji ber wê hebe. Okey. Ji Îsahê yekê ayet dihe dibêje, Lîzalika mena'tu es-sema min fewqikum min fewq ankum en-neda we mena'tu l-ard ghilataha we qaddaytu bil-qahti ala l-ard we-t-tilal we ala l-huqul l-hinta, gile-gile, wel-kurûm we ashjar z-zeytûn, henorid we û zeytûnê we û tirî we û gitişt û genim, dibêje we ala n-nas we ala l-behaim we ala kull te'ab eydîkum. Ez ayet dew yek dixwînim. Xêr e ya Reb? حينئذ أطاع زربابل بن شألتئيل ويهوشع وسائر بقية الشعب إسرائيل صوت الرب إلههم واستمعوا إلى كلمات حجي النبي. Milet şorê Xwedê bi ciddiyê bir, bi ew nebir. Paşê dibêje, Kema ba'athehu el-Rab ilahihum ileyhim fe'terafa fe'tera el-xewf eş-şe'b fi mehdar Allah thumma belagha Hecî Resûl el-Rab eş-şe'b risalet el-Rab qailen Ena ma'akum Yeqûl Rab. Wextê çi? Wextê wîn ji vê korê wîn vegerin û wîn ez ê yekê bim di heyotê we do, ez bi we re me, ena ma'akum, wîn ne bi tenê ne. Wextê tikê Xwedê ewlewiyekê di heyotê xwe do, tu bi tenê nikonê. Xwedê dibêje, ena ma'akum, ayetê 2 û 3 do. Okey. Di îsahê di diyê de ji dehe heta dew nehe em nêzîk bîn em xelos bikin. Em dîsa em kanim bi hevdu re bixwînin ji kerema lenî quwet ne dengkirinê min de okey wextê em tevî bixwîn quwet di şorê Xwedê de dixwazim ez çavo bibim ser şorê Xwedê. Di îsahê diyê de dibê we fîl yewm el hadî wel eşrîn min şehr es sabi ey şehr tişrîn el ewel oktober ewhê Rabbî hazel kelîmat îla hecî nebî. خاطب رزبابل بن شألتئيل حاكم يهوذا ويهوشع وجميع البقية الناجية من شعب قائلا من بقي منكم مما شاهدوا هذا الهيكل في مجده السابق كيف ترونه الآن أليس هو في نظركم كلا شيء أحبة هيكل باري هبي باري ملات كوچبر بداره و پاشی هاتن هيكل گرتن هيكل کی پر بسيط بي ملات احباط بي زنن ايه هيكل سليمان ايه لو هاو هيك هيكل هفجي هيكل بي سك سكا ملت احباط بي وش دنکرنه خلکه ملت احباط بي خدای بگین دیار دبیجه وقتی وین مقارنه دکن ما بین هیکل ای کافن و وی هیکل و دبیت چعوه ودا تشتكي توفه تحسب انه كلا شيء اوكي ايات 4 والان تشجع يا رزبابل يقول الرب وتشدد يا يهوشع بن يوصداق رئيس الكهنة وأنتم كذلك يا جميع سكان الأرض تشجعوا وأعملوا بجد لأني معكم يقول الرب القدير بمقتضى عهدي الذي أبرمته معكم عندما خرجتم من ديار مصر إن روحي ماكثة معكم فلا تفزعوا ما ترسن وقتی وین که روبن وقتی وین که بغیرن ابتار بجم تشجع و اعمل احبب خدای کنه تاني هيكل تشيكرو لنو سؤال بتاني كونه هيكل بقرتو انت متأكدة؟ انت متأكدة؟ خدای بتاني يعني نا محتاج كاسي بهيكل بقرة صح؟ خيرا خدای دخوزه ملاتی گنده دسته گنده تیکه فکوری گنده لأني خدای دخوزه تشتي وكل عزمين سر روی عرضه جی خدای دخوزه قچکه گنده. Destê ginde di korê wî kefin. Hûra dixwazim ez tar bêjim. Wextê Mesîh te îxtiyar kir xwest destê te di korê ginde kefê. Mesîh konê korê te dike, xîna te kir lê nekir Mesîh konê bike. Bes Mesîh me îxtiyar kir ne xirînaq. Ne xirînaq. Maneyê çi bikin? Em dibêjin wek li ezmên ser rûyê erdê jî. Xwedê ke bi destê me, bi destê bawermendo mizgîniyê xwe bi miletê me giştik gînê. Hîro tu hur e. Tu bi Xwedê re dibêjî Hova destê min, welo destê min di korê te de bin. Mumkin tu hur e tu bêjî no. Bes ez dixwazim ez te re bêjim, Hecî Hûro min û te teşcî dike. Dibêje bi me re dibêje bi me re dibêje teşecca we i'melu bi ced li'nnî ma'akum. Wextê tu ke bikî ji hundir dilê xwe de bike. Çi reyê te heye, çi hecce, çi e'zor hene tu dînî kêlak xwe. Û tu biftilê, tu zanibê ji ewê yekê re, ji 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 xitwê yekê re, tu biftilê Mesîh xêr e te îxtiyar kir. Çiqas eşxasên hebîn dawê Xwedê ji heytê gêndiya re hebîn, bes manê şûrê şuûb ê hewel ê derdorî gêndiya, tu zanê çi bî? Vemrî. Nizanê. Noko ji bîr kiriye, xêr e Mesîh ez îxtiyar kirim, xêr e Mesîh çavê min vekir, xêr e. Bes hîro û her çiqas eşxas sêfirîn Ewropa? Çiqas eşxas sêfirîn Ewropa, çiqas eşxas sêfirîn Amerîka û Kanada, hinek hene heta noko berekê ne, hinek hene vemrîn. Bawermend bîn, xizmetkor bîn, bes vemrîn. Hîro Hecî Minotar dibêje, Ey xizmetkorê Xwedê, ey lawê Xwedê, ey qîzê Xwedê, teşecce'u we a'melu bi cid, yanî wî nê xwe ne bi tenê ne. Yanî wî ne bi tenê ne. Ya Reb kî bi me re ye? Tu bi me re ye. Xwedê bi me re ye. Ez dixwazim ez te re bêjim, heger ku tu bawermend e, tu mu'min e û tu xizmetkor e li vê cî, ez te re bêjim, niyalek her deqokê tu derbas dikê di xizmetê wî de. Niyalek her deqokê, her deqokê binir binirine heba, dihû pêr hepizcî ji hepso derketin, her yek wî da pênc sal in, dehe sal in, wext, îblîs dizî. Îblîs dizî, dizî, wext dizî. Hinek hene esker in, wext çû çû wext dizî. Wextê da rê venogere. Hîra dixwazim ez te re bêjim, niyalek xwezî û hêvî li dilê te her deqokê tu di xizmetê wî de derbas dikê. Mumkin însan înkar bike bes tişt bi wî re hinda nabe. Tişt bi wî re hinda nabe. Ma yezrahul însan eyyah yahsad. A dixwazim ez te re bêjim tu diçînê û diçînê bi hezkirin biçîne. Tî diçînê û diçînê bi hezkirin biçîne. Eheba xwe birokê min. Ez dixwazim ez ji nivo wînim bîrê te. Ez te tecîa dikim nokan bi hev du rol mêkin te ewlewiyetê xwe tu muracaa bikê. Xwedê çendê ye di ewlewiyetê te do? Di heyatê te do ê çendê ye? Hîro tu kê vê wazê tu kê çi bi xwe re bibê mal? Tu kê çi bibê ya Reb erê ez soz didim te ez kê vê tişt bixeyrînim. Tu kê vê wextê tu kê çi ji Xwedê bixwazî ji Yesû bixwazî di heyatê te do bixeyrînê? Tu kê ser çi tûbe bikî? Heba êxir niqte Heba êxir niqte dixwazim bes ev te gînim. Xwedê dixwaze ji hecî ro tewdîh ke dibêje heger ke te destî xwe bi tiştekî nicis kir te destî xwe bi tiştekî nicis kir û te çî bi tiştekî din kir wê cîyo jî nicis dibe. Heba bi min re bin plîz bes deqokê li min binirin em kê bav dirol mêkin. Dibêje wextê destê we di şerîetê de dê gêndiyo vedigerînê gûnê tesniyê de. Dibê tê bîrê we tesniyê de weno muellimêt şerîa li ber we elimandin. Xwedê bi Mûsa re got, Heger gi tiştekî mirî bê te destî xwe pê kir, vê tiştê mirî dêlê tu jî nicis bibê. Destî xwe pê mekin. Bes heger gi tiştekî qudûs bê tu destî xwe pê bikê tu qudûs nabê. Ille bi çi? Ille tu mutî bê şorê Xwedê re. Ne tiştê nicis bi me do vedidê. Me bîkfî ehotim kinîsê min gotê Reb tu qudûs e, erê ez ji dibêm qudûs e. Vê qedeseto noge venogerê ji min re ille bi rêkekê. Ez tûbe bikim û ez bim ya Reb heytê min nav destê te do. Hotinê me û çûndinê me kinîsê me naxeyrînê û berekê nînê ser heytê me. Tiştê berekê tînê ser heyatê me hûn zanin çi ye? Em çiqas wext didin wî, em çiqas pîşê wî tûbe dikin, em çiqas mutî in ji dengê wî re. Eheba hevnas sutfê ye. Di vê wextê me noko do me sifir hecî xwend. Mumkin pir eşxos vegerin Sûriyê. Yama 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 eşxos hatin vê kinîsê û îman kirin vegerîn mentîqê û ji bîr kirin Mesîh bigihên diyaro çi kiriye. Yama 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 aîle hatin di tengiyê gêndiya de ne'metê Xwedê dîn destî Xwedê dîn Xwedê çi bi gêndiya re îxtîbarat çêkir çûn mentîqê. La hewle wela quwe. Bes hûn zanin heger ke ez însan im ke evê tişt dibînim dilê min dişkê. Xwedê jûr çi çav li min û te dinirê. Ka em pê bisekin ji kerema we be. Tolê sahê dudiyê de çêr muştehel umem dike, çêr Yesû el-Mesîh dike. Dibêje wextê Yesû el-Mesîh vegere ke heykel tije bike ji mejdê xwe, tije bike ji hêzê xwe. Muşteha kulul umem, muşteha kulul umem, Yesû el-Mesîh. Tolê sahê dudiyê te dibîne terkîz dike ser Yesû el-Mesîh, ser mejdê gênde, ser behaê gênde. Ku vê wextê pênc deqan bi rihê pîroz din milo me fehs ke, milo ji hundir me bixeyrîne. Wek Yuhenna el-Ma'medan got, Ena u'ammidukum bima, welakin ellezî ye'tî ba'dî seyu'ammidukum bir-Ruhul Qudus. Bêla bêla rihê pîroz min destê xwe dirêj hundir te ke. Tu kê ser çi vê re bibêje ya Xudan ez ji te e'tîzar dikim. Ya Xudan ez ji te e'tîzar dikim. Ya Xudan ez ji te e'tîzar dikim. أنا معكم تشددوا وأعملوا بجد لأني معكم. Jê bixwaz min li rihê pîroz te re hur bike. Ji rihê pîroz bixwaz min li te re hur bike. Rihê pîroz me fehs ke. Ya Xudan me îxtîbar ke, îxtebirnî. Îxtebirnî ya Allah. Her kesek heyatê me îxtîbar ke. Te ê çendê ye di heyatê me de. Te ê çendê ye, te reqemê çendê ye di heyatê me de. Wextê me li ku derê ya Rab? Wextê gî, wextê me li ku derê derê ya Rab? Qusûrê me av ke ya Xudan. Mumkin wextê ser telefînê em derbas dikin, em nikanin wê wextê bi te din ya Xudan. Rubî wê em nikanin bi te din. Perê me ku do derê? Fikrê me bi çi meşgûl e ya Xudan? Ya Xudan el me dikim ji her kesekî birîn re, ji her xadimekî re, ji her xizmetkarkî re. Wek miletê Yehoweze çû tesîr bûyî bi dengkirinê derdorî xwe û heykel di nîv de hîştin. El me dikim ya Xudan hîro hîro dengkirinê te ji her dilekî re bê, ji her fikrekî re bê ya Xudan. Teşedded we e'mel biced. Ena ma'akum. Ruhî makis fî daxilîkum. Wî nab tenê ne ebu aroma. Wî nab tenê ne ebu aroma. Heta ez xwe sêr me sêr dikê xokê min birokê min ricê min ji te hanoş kelîmat no şûrin ji hindir dilê te derketibin. Şûrin ji hindir dilê te derketibin. Berî tu ji qopî kinîsê derbas kê. Te çi bi xor biriye mol? Te çi bi xor biriye nav aîlê xwe? Ez zanim vê tişt ne qoloyî ye, bes rihê pîroz bixwaze bi te re hur bike. Tu ku nibê e'lan bike ya Xudon malê min ne ji te muhimtir e. Ez dixwazim ez wînim bîrê te Yesû got çi? Men ehebbe eben ew ummen ew biyûten ew qiçik ew dêk ew bavik ew jinik ew birok fela yesteheqanî. Ew şixul. Ew pere, ew zêr, ew nizam çi, fela yesteheqanê. Sak saka dêk û bovik, lanî di pîşê giyo de ne, dînon pîşê giyo, paşê qiçik, paşê milk, paşê pere, fela yesteheqanî. Heger ge ez ne ê yekê bim, fikrê we bi min ne meşgûl bê û wîn hesabî min berî giyo nekin û ez ne ê yekê di heyatê we de bin, wî ne hêca ne, wî ne mistehil bin, wîn qîz û lawê min bin. Ez difikirim şorê tewrî mekin, ez û tu vakonin vêr bikin, em bêjin, Qusirê me av ke ey Xudan. Qusirê me av ke, ez û malê min vaye Xudan tu qusirê me av ke. Em ji te hetî zor dikin bofkê min ezmana. Em ji te hetî zor dikin ya Rab, lenî pir pir ewlewî hene bi ser te ketin û tu bî derecê çendê di heyatê me de tu zanê. Lenî ente huwe fahis el qulûb wel kîla. Qusirê me av ke ey Xudan, qusirê me av ke. Qusirê me av ke. Ya Rab me re hur bike em emîn bin bi te re ya Xudan. Ne bes şûro lê bi qewlen we fe'len ya Rab. Qewlen we fe'len. Qewlen we fe'len. Teşeddedû we a'melû biced. Teşeddedû we a'melû biced. Ha ena ma'akum we ruhî makês fîkum. Ey Xudan her kesek te ji dil de dixwaze elmê dikim maûnê îlahiyê, musaedok îlahî, quwe îlahiye. Her kesek te ji dil de dixwaze elmê dikim ya Rab bi îsm Rab Yesû el Mesîh. Her kesekî ji dil de dixwaze bixeyrê ya Xudan elmê dikim tu vê re hur bikê. Tu av kê û tu vê re hur bikê ya Xudan bi îsm Rab Yesû el Mesîh. Bi îsm Reb Yesû el Mesîh ya Xudan û her kesekî lamubala, her kesekî, her kesekî bi ceddî nebirî ya Reb tu me bihezînî bi îsm Reb Yesû el Mesîh wek ya Reb şûrê hecî ya Reb miletê Yehûwe ze hezand şûrê te jî me bihezînê manê em bi xwe bihezin em li ku derê ne em li ku derê ne em ji wê xewê robin em bi pê pero ketine bi pê şixul ketine bi pê nizamçi ketine bi pê misteqbelê quçko ketine bi pê mol ketine û em ji bîr dikin ya Xudan. Xêra te çavê me vekir û te me ixtiyar kir ya Xudan. Xêra te xwest em li vê cî bin. Xêra ey Xudan. Xêra te semeh kir em Încîl zanibin. Xêra te semeh kir em di xizmetê te kefin. Xêra ya Xudan, xêra. Ya Xudan navê te bilind bibe. Ya Xudan navê te pîroz bibe. Ez te spas dikim ser peyvê te yê pîroz. Ez te spas dikim lenî tu tînê bîrê me. Û ez te şukir dikim ya Rab lenî tu ji me hez dikê. Xwedayê min bavê min li ezmana li dawiyê ez te dibêjim ez te spas dikim ser hudûrê te ez te spas dikim ser nimetê te bi destê me bigire û bi me re hûr bike em qiçik in û kenîsok û şe'bik emîn bin bi te re Xwedayê min tu hêca ye tu musteheq e ez bi navê Xudan Yesû el Mesîh helmê dikim şe'bê Xwedê dibêje emîn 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 haleluya.